Thank you for 220 subscribers. Thank you for 20,000 channel views. Hey guys! Today we're gonna rate some more EAS alarms. Alerta nacional de emergencia. Alerta nacional de emergencia. Alerta nacional de emergencia. Alerta nacional de emergencia. Esta es una transmisión de emergencia. Una pandemia global está en progreso. Una emergencia biomédica nacional está en progreso. A todas las personas de la República de Guatemala las cuales Please subscribe and please give me video ideas on the other video. Bye.